Alla mi akaio. Iwe pwan tonong second heat. Mwitir, mwitir, pwan och stroke a feingaw. Master Aina, your last heat. Last. Iwe, saigo, efoch heat epwe tonong mwirin ena. Awon name. Menni kinikin, eni me ngaw nenian, iwe ina epwe pwan minus 1 point. Ina pwata poputa Yoni, red, ika outa seni neniemi ngeni me ngaw, minus 1 point. Pwan usun chok finishing team. Ina pwata tumunu, iwe, ina chok neniemi. Saigo, efoch mwirin ena, iwe a pwan ina muchun ach urumot ikenai. Ua chok feito ikei ren special announcement seni principal. Pwe pwan fetanien wach kei class service. Sefaniti mi chiwen usun mongo mi wor roni chema. Wala man dai na human to gani, nalubat ra. Kuani bi? Now is $6 per gallon, and you can sell them to $5 or $5.50. Yeah. So 5 gallons gas or $5? 5 gallons. Oh, pipisi kena. Oh, pipisi kena. Apa?